Taka tvö. Dag þrjú í framkvæmdum. Ég búinn að rífa út eldhúsið. Það fór í gær. Efri skáparnir, ég fékk Palla Bergmann. Rafvirkja nema og mikinn vin til að koma og aftengja hjá mér. Hann gerði það með mikilli list og listi vandamál í töflunni. Þannig er mál með vexti að tafla var svona og gæinn sem hafði verið að vinna í töflunni hafði tekið frontin af og frontin af hérna og sett hann og vart svona. Þannig að kjallarinn var eins og væri hérna og nei, kjallarinn var í uppi og hann svissaði svo allavega hann yfir. Hann leysti vandamál, that's it. Ég var mjög stoltur af hann. Já, þannig að í dag fyrir við að henda út í gang og en þú veist, allt gert með fallvarnir í huga og öryggi að leiðarljósi í öllu. Já, ég ætla að fara að tæma stofuna sem er fulla drasli. Ég ætla að fara með eldhúsið út í bílskúr. Já, bara fylgist með. Komið og verið með mér. I did let you down in a wake up state and out too late trying to start over new. What I wanted to be never came to me. I've lost my